Rodolfo, Moratelli Fabio. Bravo Fabio! Secondo, Miano Luca. Primo, Catena Daniele. Bravi! Bene. Categoria B.